Bismillah. Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Aziya 28 tarík, 5 mac, 2026. Añí onorár bái Cék Burhán, fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí sobse foila fura Rohingya koumore Idul Adhár mubarakbad pec gorír. Ar fúañre fúañre Allah subhanahu wa taalar beca beci cúkuriya ada gorír. Ar hotá bóli hoilé, Allah subhanahu wa taala Arkan Rohingya Salvation Army re Arkanor zominor mazé tákiyóre, Arkanor zominor mazé rakíyóre, Allah taala kurbani gorár de yíanor uore, kurbanir kúci gorár de yíanor uore, Allah taalar bentaha cúkuriya, alhamdulillah. Ar zedún niki báiyain duniyar zaga zaga kurbani goijjó, Allah subhanahu wa taala kurbani goríbolla bóli toufik diyé, Allah subhanahu wa taala onorár kurbanire kobul gorouk. Ar zedún niki báiyain hás goríyóre duniyar zaga zagattí cúrar cókolor mazé tákiyóre ar ARSAr supporter boniyóre ARSAr báiyaindóre onora kurbani goríbolla bóliyóre kurbani diyó. Allah subhanahu wa taala onorár kurbanire kobul gorouk. Allah subhanahu wa taala onorár háyat, sehet ar amodoniyotor mazé kúb beci borkot douk. Yar baade fura Rohingya koumor bútore ze báiyainde añárar amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, aziya eto boro kúcir dinor mazé añárar amiror awaz no fúnor bóli hoiyóre, emtehán edde ebtelar mazé asé bóli hoiyóre, onora zedún báiyainde poricani ar afsus zahér goijjó, onoráre beca beci cúkuriya, alhamdulillah. Ar endilla social mediar mazé Arkan Rohingya Salvation social mediar mazé Rohingya koumor azadilla, Rohingya koumor amonolla mehénnot gorédde báiyaindór hémayotor mazé onora ze báiyain ókkole social mediar mazé ettefakiyotore zahér goijjó, yíanor uore onorár beca beci cúkuriya. Allah subhanahu wa taala onoráre muúntu aró mozid mehénnot goríbolla bóliyóre onoráre toufik douk. Ar zedún niki báiyain onora añárar amir, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununilla onora poricán óiyo, ar onora muhábbot zahér goijjó. Añí onoráre hotá yián hoiddé ki, onora sobore jamil ektiyar goró, ar Allah subhanahu wa taalattí onora hámica dua goró. Allah subhanahu wa taala onorár duare honótte zaya no goríbo. Allah subhanahu wa taala onorár duare kobul goríyore rastare asán gorí dibo, incá Allah. Añí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ruáingar bagor fuain, Arkanor bútore, Arkanor bútore, Arkanot jihad gorer kofon bañdiyóre, kofon bañdiyóre. Arkanot lorai gorer kofon bañdiyóre, kofon bañdiyóre. Sirif Allar dhor dilot, sirif Allar dhor asé, tarár dilor bútore, tarár dilor bútore. Allah pake kamiyab gore de báiyaindóre, gore de báiyaindóre. Fottí zagat kamiyab gorer Porwardegare, gorer Porwardegare. Arkanot jihad gorer kofon bañdiyóre, kofon bañdiyóre. Añárar híro ókkol asé ehón murar bútore, ehón murar bútore. teki mare Mok bagire, mare Mok bagire. Durottún teki teki mare Mok bagire, mare Mok bagire. Fottí zagat báiyainde aró yó demak di. Fottí zagat mazé yó aró báiyainde yó demak di. Lorai gorér fottí din báiyainde bafi bafi. Hon zagattún maille Mok bagire felai faijjum re, Mok bagire felai faijjum re. Durottún teki teki mare Mok bagire, mare Mok bagire. Ó Allah, tui basai rakó añárar báiyaindóre. Ó Allah, tui basai rakó añárar báiyaindóre. Fottí zagat kamiyab goré Allah Porwardegare, Allah Porwardegare. Fottí zagat kamiyab goré Allah Porwardegare, Allah Porwardegare. Ustad Khaled Cék Burhán zedún asé noujuwan, Ustad Khaled Cék Burhán zedún asé noujuwan, tarár hátot asé aró biringan, mecingan. AK-47 tará aró hátot loiyóre, AK-47 báiyainde hátot loiyóre, Arkanot jihad gorér kofon bañdiyóre, kofon bañdiyóre. Arkanot jihad gorér kofon bañdiyóre, kofon bañdiyóre. Buzí faijjí añárar báiyain beci óiye de mozbut, añárattún forai zargói zindeganir óiye duk. Buzí faillám añárar báiyain beci óiye de mozbut, Kul Ruháingalla hoto báiyainde gorédde duk. Ruháingar maa boinainde tuáñralla dua goré, namaz fori dua goré Allah pakor dorbare, namaz fori dua mage Allah pakor dorbare. Arkanot jihad gorér kofon bañdiyóre, kofon bañdiyóre. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.